Taberak taberai-berai, pacah kapa dek lunan galombang. Dek korona iduik lah marasai, maso pabilo kito ka sanang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sunan Wak Lampanah. Oi, lah barubah lo gaya sudah mah. Lah baiko lo gaya, gai. Tu apa jauah namonyo awak tu mah? Eh, Kabut, ini namanya protokoler kesehatan untuk mengatasi covid. Dilarang kita untuk bersentuhan. Tampan lah tambah warus mah. Urang baitu, wak lah baitu. Kok pasal anak kurung indak muhrim. Agak talambek, Panah. Itulah, harusnya Kabut itu nyadar. Sebagai laki-laki, Bud, jangan pernah ada istilah terlambat. Oi, jan mangecek pernah terlambat, apa tibo laki-laki normal, tibo anak den Panah. Iya, laki-laki. Kita tampan den luar ni kah? Laki-laki nggak pernah terlambat, Bud. Ah, kecuali itu perempuan, Pan. Kalau perempuan memang terlambat, ah, Kabut sih tampan itu, yo. Kalau perempuan terlambat, ayo timbul masalah, Pan. Sekarang ini, Bud, kita harus bikin sebuah suasana baru. Dibuek yo arena baru ciek lai, nan ka basampik iduik. Bukan mempersempit hidup. Istilah baru namanya new normal. Kasadoe urang nio mode itu mampan new normal. Baa supayo ekonomi ko normal baliak, ya. Kasadoe masyarakat nio mode itu. Ndak nio corona ko, kompik-kompik ko. Bukan kompit, namanya makanan ayam, covid. Yo sama utak den, Pan. Yang saya bilang tu new normal, bukan nio normal, beda. Itu diperhalus tu, Pan. New normal, kan ini sebeda mah. Nio normal gitu tu masalahnya. Pasti dah ko mayu kasadonyo. Kalau nio normal, Bud, maunya normal. Normal. Itu bahasa kita. Tapi butuh urang itu, Pan, daripada neo. Ya, kalau new itu kan bahasa Inggris, new. Ya, itu urang awak lah, biar Pan dipabodoh-bodoh masyarakat ko. Baso nan rumik saketek dibaco Inggris. Sahinggo nan bodoh mangangah. Neo normal. Sabananyo nio normal. Kasado urang butuh normal, Pan. Supaya ekonomi urang ko lancar. Bud, kalau neo normal, saya ikutilah gaya Kabut, Bud. Artinya, selama ini itu tentu kita tidak normal. Tentu kita gila. Bukan kito normal, baa keadaan nagari ko normal daripado komplit. Oh. Jadi begini, Bud. Sudah dimainkan gara-gara corona, PSBB jilid 1 dimainkan. Jilid 1. Masuk PSBB jilid 2. Pakai jilid 2 lo, kan? Jilid 2. Ana jilid 2 ko bara bulan lo lamo ko, Pan? Nah, jilid 2 itu sudah hampir berakhir dan dapat dikatakan berakhir. Sekarang untuk Sumatera Barat masuk PSBB jilid 3. Tiga jilid PSBB. Tiga jilid PSBB ko, Pan. Abah supayo jilid ko abih deh, Pan. Kita tamat kaji lagi, Bud. Yo, awak khatam namonyo mah kalau nak surau. Jadi, kita sekarang ini, Bud, menyimak. Ini menyimak. Dari dulu den manyimak, Pan. Alangkah-langkah den pemerintah ka depan den simak, tapi cuma den mangecek ndak bisa, Pan. Fungsi wewenang den ndak ado. Iya, maksud saya. Kalau aden manyimak, Pan, ndak ado corona ko den ko tu. Oh, bagaimana cara? Seluruh aktivitas masyarakat ko kalajuan taruih. Wak pulang se nasib pado nan kuaso. Kalau mati itu sabab itu aja nan kuaso juo, Pan. Nah, itu namanya new normal. Oh, itu new normal. Nah, new normal. Pemerintah kembali, ya, menyampaikan kepada masyarakat, karena selama ini kita diatur, dikekang di rumah, stay at home, dengan masyarakat di rumah saja, tidak bisa melakukan kegiatan, dan sehingga tidak mendapatkan penghasilan. Sehinggonyo kehidupan masyarakat marak merik, ya? Marak merik, morak marik. Ayo morak marik, nah, yo, payah. Nah, sehingga dengan morak marik begitu ada BLT namanya. Nah, bantuan langsung tunai. Kalau tiap bulan masyarakat dikasih BLT, bara kato lo tadi, bara kato. Nah, itu yang saya maksud. Bak kato urang awak, Pan, tiok ratak, tiok ka disimpai, sarimbo rotan nak sadang lo. Bara bana banyak pati pemerintah ko. Taberak, taberai-berai. Iya. Pacah kapa ateh galombang. Tiok ratak, tiok disimpai, sarimbo rotan nak sadang. Iya, itu. Benar ya maksud saya, Bud. Jadi begini, Bud. Oh, menurut konsep yang saya dengar, ini konsep yang saya dengar, ya. Iya. Ini harus jadi perhatian bagi kita bersama. Selama ini kita morak-marik, terkekang stay at home di rumah. Sekarang pemerintah, pembatasan-pembatasan itu sudah mulai dilonggarkan dan PSBB jilid 3 ini adalah persiapan untuk menuju new normal. Ah, tu, Pak. New normal itu artinya bagaimana kita hidup, beraktivitas. Seperti biasa ni. Seperti biasa, tidak seperti biasa, Bu. Tapi, ada pembatasan-pembatasan. Oh, dibateh tu lempan? Iya, Bu. Oh, iya, tu lamo itu mampan limo kapeh, limo sariang, katigo jo limo lunggo. Oh. Makin kateh, makin dipasariang, bisuak tak kalabihan daripado iko. Tidak begitu, Bu. Coba kamu tangkap maksud baik dari program pemerintah ini. Maksudnya begini, Bu. Pak, den tatap baik program pemerintah, Pak. Contohnyo, dapek PSBB, jadi masyarakat ko pitih. Ha. Baik, Pak. Iya. Tapi di balik baik itu buruknyo, Pak. Apa buruknya? Bara ka sampai pitih 600 ribu tu, Pak. Itulah bara ka sampai. Iya, karena kita terbiasa dengan pola hidup konsumtif. Artinya, dalam keadaan yang sulit-sulit menderit begini, Bu, iya, kita itu harus lebih mengutamakan kebutuhan daripada keinginan. Duit 600 ribu itu akan lebar selebar alam kalau kita belikan nasi dan lauk sekedar untuk ketika kita makan. Oh. Tapi duit 600 ribu itu Mano rancak, Pak, supayo nak lamo tan pitih tu, dapek awak ado BLT tu, Pak, datang sateh meja minum cai, kan lamo tan nampak dak tu. Ini baru, Bu. Jadi, duit itu dimasukkan dalam gelas. Ah, diminum aia, kok taragak dek goreng misalnyo, diminum aia gak itu duit ko. Taragak dek apo-aponyo, aia goreng minum aia ko. Ah, lamo tan tu, Pak. Gabut yang benar-benar aja. Jadi, new normal itu, Bu, maksudnya itu begini. Oh, kita dibolehkan keluar rumah. Ah, tu bara ka rancak, tak dibuka lapangan karajo mode dulu, Li. Nah, dimulai secara berangsur-angsur. Pasar kembali dibuka. Ah, dibuka pasar, Li. Tempat wisata kembali dibuka, Li. Apa nak kapal dan, Pan? Oh, wisata Bukittinggi kan dibuka. Iya. Ah, kalau urang punyo KTP Padang, tidak dibenarkan masuk. Itu kan sementara sifatnya, Kabut. Ah, awak pulang nan mano, Pan? Maksudnya? Misalnya kalau ado urang Bukittinggi tu masuk ka Padang, indak buliah awak doh. KTP Bukittinggi tidak dibenarkan masuk Padang doh. Kabut, jangan berpikir begitulah, Bud. Itu simpilit berpikir begitu. Nah, kebijakan itu diambil oleh pemerintah Kota Bukittinggi mengingat menimbang karena memang Padang itu termasuk peringkat nomor satu covid di Sumatera Barat. Dan sabananyo, Pan, dek kompik corona ko, Pan. Bukan kompik, covid. Yo, kompik 19 ko, tapi ki, Pan, dek mudia bana urang yang dapek panyakik mode itu tu, ah. Ah, keluhan sakik ko, itu tapi ki, dek, Pan. Nah, jadi begini, Bud. Oh, kita itu masyarakat adalah garda terdepan dalam hal memutus mata rantai memberantas corona ini. Nah, artinya kita belajar, banyak hikmahnya sebenarnya, Bud. Banyak pelajaran yang kita dapat selama corona. Berlawanan dikit, awak. Kok berlawanan? Sajak kompik ko, Pan, banyak sansaro yang dinikmati. Iya. Iya, sengsara, iya, hikmah juga, iya, Bu. Apo hikmah tu, Pan? Nah, saya mau terangkan. Covid itu mengajarkan kita bagaimana hidup harus disiplin. Oh, dimek. Disiplin. Nah, covid itu mengajarkan kita bagaimana kita hidup bersih. Salamo ko barasiah juo den nyampak ka tibo den. Ndak ado urang pun indak mandi doh. Maksudnya begini, Bud. Kita dalam perilaku kebiasaan sehari-hari, kadang-kadang dalam keadaan tatanan hidup normal, kita kan sering lupa, Bud. Sabananyo, Pan, ko awak ko lah mati dek takuik se, Pan. Noh, noh. Mati dek takuik se. Menurut kamu? Contohnyo, Pan, oh, cuci tangan. Iya, iya. Manjauh dari den. Menjauh bukan menjauh begitu, hindari kerumunan. Hindari menjauh, kan menjauh samo tampatnyo. Iya, iya. Menjauh. Siap tu, tutuik muncuang. Iya, iya. Model korupsi, model nampak. Kamu bukan korupsi, betul, Pan. Dia nagih basuah tangan, ah. Ah, manjauh lah dari dia lain. Tapi tutuik muncuang, jangan buka muncuang. Kamu, kita nggak cerita korupsi, kita cerita corona. Ya, asa bayang itu, Den. Nah, new normal itu, stay at home tidak ada lagi. Tapi yang disebut bilang, kan Kabut bilang itu, tiga hal itu. Iya. Cuci tangan, iya, tutup mulut, iya, jaga jarak. Jaga jarak lah. Itu tetap, itu protokoler kesehatan untuk mengurangi, memberantas, memutus tali rantai covid. Yo, begitu. Itu sangkuatirnyo kok betul, Pan, aku cuci tangan saketek. Oh. Manjauhan dari den, ah, tutuik muncuang. Ah, itu model urang korupsi, model itu. Dah itu dah. Bukan, ini bukan cerita korupsi, Kabuy. Nah, jadi disampaikan sama pemerintah, sama kita, Bu. Bagaimana kita disiplin. Umpamanya, iya, kita mau ke pasar. Ya. Disiplin kita ke pasar. Disiplin naik oto ka baduo urang. Nah. Di depan ciek, belakang duo. Sia manangguangan? Menanggungkan pengusaha mobil yang punya oplet. Yang punya oplet. Oh. Sopirnya? Iya, menanggungkan juga. Anak istrinya menderita. Ai, itu je deh. Tapi kita kan harus punya keyakinan, Bud, bahwasanya setiap kita berusaha, imbalan itu akan tetap ada. Dengan menghormati peraturan pemerintah, kita menjalankan tugas kita masing-masing. Pan, usaho awak apabilo lah kanai cakik, Pan, ukuran dapek ciek, dapek satangah lai, Pan, nyo ado cakik, nyo peras sudah, nyo bateh. Tapi ini kan keadaannya luar biasa, membuat semua orang, masyarakat ini harus melakukan pengorbanan, mengorbankan pikiran, mengorbankan tenaga, mengorbankan waktu untuk menegakkan disiplin agar putus mata rantai. Kadang-kadang raso manonton di TV Tampan. Kenapa? Emangnya salah saya ngomong? Urang tu bacarito di TV Tampan, babana begini, begini menanggapi nol corona. Inyo mangecek di ateh se, Pan. Tu terjun awak ka bawah, ka lapangan, Pan. Bermacam-macam keluhan masyarakat yang tadanga tu, Pan. Sajak corona ko danga, labiah ayam nan tajua. Sajak corona ko danga, labiah kambiang nan tajua untuak biaya iduik, gitu. Lai dapek BLT 600, apo nan ka dapek, gitu. Gabut, jangan mengupat-upat juga. Indak maupat, kan nyato. Nah, syukuri apa yang ada. Nah, kemudian kejar apa yang mau didapat. Ah, dia bateh. Maksudnya? Dikejar apa yang mau didapat. Corona, dapat kerumunan. Nah, itu maksudnya. Rasaki ko banyak, indak rami, Pan, indak rami doh. Iya, tapi kan kondisi yang membuat kita begitu, Bud. Dan protokol kesehatan. Nah, coba kamu bayangkan, di mall umpamanya. Iya. Di mall itu biasanya siapa yang masuk, masuk mall, masuk mall. Indak masalah, Pan, masuk mall tu urang rancak-rancak, kan, Pan, urang bau angin-angin, sia bau ni. Iya, tapi indak masalah, indak ado urang corona tu doh. Bergincit-gincit, kan? Awak tu mati katakuikan. Nah, kamu dengar lah dulu, kan bergincit-gincit orang masuk mall. Iya. Nah, di masa new normal, mall itu dibuka, tapi pengunjung mall itu dibatasi. Ndak ado, ayo dibatasi, tapi dek corona. Cubo duduak di pintu mall Tampan. Oh. Atu tiok nan masuak iruik Tampan, ka babeda harum wangi. Ado kono, ado kono, komplit je dah. Gabut. Jadi, bagaimanapun juga, Bu, pemerintah itu kan ingin bagaimana masyarakat itu terlepas dari penderitaan-penderitaan corona ini. Makanya di Sanio, sakadon urang nio mah. Nah, begitu. Ah, masyarakat ko lapeh dari kompik ko. Oh. Covid ya. Covid, corona. Jadi kompik namonyo, Pan. Abah supayo lapeh. Kadang-kadang damam tinggi anak, den Pan, nak dibawa ka rumah sakit, kompik. Nah. Sasak angok anak, den Pan, bawa ka rumah sakit, corona. Ah, ditanyai masyarakat, Jadi begini, Bu. Di kita sekarang ini, ada hikmah banyak yang harus kita ambil di masa Covid ini. Jadi, Apo-apo hikmah nan kita pandang? Nah, silakan lah. Cubo tangan. Kita harus berpikir. Dak ado urang pun dak bapikir, Tampan, nan manda model manja anak TK den kai. Kawan, maksud saya begini, Bu. Sebenarnya, kita itu kan sebuah potensi, masyarakat itu sebuah potensi, Bu. Iya. Nah, masyarakat maju mundur ko dari masyarakat, nah, apo ekonomi ko. Masyarakat itu sudah terlatih, Kabut. Dia terlatih bagaimana bisa tahan dengan tahan banting itu, Bu. Iya. Apapun ke persoalan, dia itu tetap tegar. Nah, maksud saya, di masa corona ini, supaya kita membantu pemerintah, kita bertahan diri di rumah. Bukan bertahan diri di rumah, tapi kita gali kearifan-kearifan lokal. Begitu. Oh, baik. Oh, iya, Pan. Contohnya, kalau kita sakit, umpamanya kan, walaupun ini isu-isunya corona, iya, tapi kita nggak langsung ke bidan. Ah, tu kawan den, Pan. Inyo ko menderita diabetes, ah. Diabetes? Diabetes. Oh. Dibawa ka rumah sakit. Oh. Nan kecek rumah sakit, corona. Oh. Ado kawan nak SH, pas sasak angok, dibawa ka rumah sakit, gejala corona. Oh. Ado tu pikir den, ado tetangga nangek usah dibawa rumah sakit. Tapi orang rumah, macam nakik sih den tu. Orang rumah sakit itu nggak salah, Bud. Betul yang Bud sampaikannya. Kawan kamu itu kan diabetes. Iya. Kata orang medis, dia kan corona. Corona. Dia itu belum sampai ngomong. Maksud orang medis itu, dia corona diabetes, gitu. Oh, corona dia. Oh, iya. Indak salah rumah sakit, Pan. Oh, iyo lah, Mak.